Jotono hai lamsok phiro ani channel te jotono lamsogo tini ni katal blogo khakhayo norok jotono kahamno tongna angbo kahamno tini hingke norok kaile pandani blog nugui manchinai ke nai tongi tini no blog no pulanjimi paithok jorate hingke tabuk to beri phai sopake hamse katal hingke tabuk iko mistimu khlaina ni bagai joto iko tini cousin rok oro hamse katal basaino lamsokna ni bagai misti tukna ni bagai busalaijak hingke nai tongi oblog no paithak jorat kebo ani channel no ketal nai tong khangke please subscribe khlaina ni ta pokdi inke je nai tong nai rok bo subscribe khlaijak ya khongke ani channel no subscribe khlaidi tei like bo khaidi share bo khaidi kebo khwai ni kaimung nugya khoinke ani oblog ni bisingtei nugui manana chini yang khwai onke amti khaino kayo inke hamza katal tei jamai katal no tui phaika tei luna ni bagai norok thasingbo gate to masalai to manu khana afro hinke ailsek ayarok tui khogui tui phayo tei khogui tui phaiei gate to borok no kasui masario inke taboke groom tei bride no hamza katal tei jamai katal no asukri wui tei luta inke norok nugui man khana iko tei lulai tonglai kha tei lumani yagulong kangke video habinai kayo inke bhaike kai no ko nugui manane nai tongi tei lui pai kha tabukhe iko video hamse katal tei chamre katal no o video no tabu kainai ngai kaimani yagulo matai wathop khulumrinai wathop matai remani chini hindu rongni niyom hungke to baksa matai mane wathop matai ria baksa ka buk ributa ngangke obrongni ngangke darasong ngangke wathop matai ribuino kaikha ke aro bo joto okra chakra rokni blessing brongni आशीर्वाद tui sarsawi ruta geta bung khaito ko video powder rok sallayo chinyang khwai ni niyom kaito bedi bisingo powder sar no kalayo abanya gulo khumla change khlai layuta